ourselves enough. It has come to a time that I have told God I will no more be one of the complainers, but a part of the solution. And I'm calling on every Nigerian here today, and wherever the sound of my voice may be heard. Come together as a people. Come, let's build a new Barai nation. I never forget one stanza in our former national anthem: a nation where no man is oppressed. Tomorrow, How did I get like a flame. Yesterday, the night gone to the sundown moon. And dawn today, I'm not mad above the road we came. We march. Because I am you. Am I going to be one of those who will continue to say what is bad in this nation, or I'm going to be used as an instrument to build a new nation? I am us, Nigerians. This is our true semblance. That voice in my head. Afraid, unsettled, confused, and insecure. And it shows. They promised solace and safety under the umbrella, but it leaks, and you are compromised. Even when we try hard to keep up with the compartment, to be sane, to act normal, to sound calm and settled, you feel cheated, lied to, helpless, volatile. Yet, you remain calm, even when your soul yearns for an outlet. This, my friend, is your true portrait. Yes, you, Nigerian. You soon discover the partisan falsehood concealed within the breath of your mandate seeker. Then you lose it. And you're not much better than those who sleep eternally. They sleep, yet their blood cries. Vengeance, justice, judgment, all delayed, perhaps denied for good. So they sleep on. Their blood cries out against the land. The blood of the innocent slain dripping from the foreheads of leaders consecrated, gushing more fervently than reserves. Okay. So that's not a funny movie. No, no, no. That one no be funny movie. Actually, this one na more of that's my signature kind of movie. This kind of thriller, kind thriller, of suspense, horror. Because for thrillers, you know, for me, being a filmmaker, it's a medium for me to. Okay, no vex, no vex, no vex. I don forget. Okay, for me, well, no vex, I speak English. Okay, for me, the reason why I dey make film, no be just say, okay, make film, make money and all that. Yeah. Sometimes, you see, when you see person wey hold camera, you fit just see filmmaker. But if you look beyond that one, you dey see person wey be change agent, you know. Person wey fit make film wey be say e fit affect how other people dey think. Okay, yeah, okay. So we go give people things to dey reason for head. Make dem reason now, dey go, make dem work, make their brain dey work, you understand? So sometimes you get argument with people, you try explain some things, they will just dey argue. But when you put am in an entertaining way, they go sit down and watch am. So even if na out of 10, na only one person reason the thing well, that one person go go help another one person think well and all that. Before you know it, e don spread. Exactly. Like so that, for me, filmmaking na something wey I fit take use, take cause change, you know, create change. And if you get matter wey be say everybody dey fear to talk about, guy, you just use am take Throw am Throw am give them. Any which way dem say. Anyhow you want, if you hate am, na you sabi for your house, watch am. But you shall see am. You shall get the information. If you no wan hear am the first time, by the time you watch am second time, third time, fourth time, if you begin to touch it, E go stay for head. Na your business with that. So I call those movies, I dey call them conscience films. You know? Okay, okay. So like, you get the first one wey I shoot na Deadwood. That one win the best documentary for AMVCA last year. You know? Then Verdict win. Now I take win best cinematographer for this year AMVCA. So awards don follow for the whole level like this. Yeah, exactly. No, person wey see better work, of course, man, you no go fit dispute am like oyibo go talk. You no go fight the whole thing because even this one dem wey we don watch so far, with the two we don see just now, just now, just now, e really tell us say, man, forget, you sabi this thing finito, finito. We dey try, we dey try. Na God. Okay, so quickly, ladies and gentlemen, I get two of the cast from the stupid movie. The first one wey we first see, where those guys dey do anyhow, dey show us say we the smaller ones, na we dey craze for the whole level. Ladies and gentlemen, one of them na tallest and the other one na shark. Help me welcome two of them as they enter on top the show this time. Tallest and shark. Correct, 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 correct. How far? You na tallest. How far? Yes, I'm correct, tallest. They no need to tell you. Shark, shark. Because don't know say. As I dey fear una now. Why you go fear us? How far? How far? How far? Ma shake you, ma shake you. Make I no feel too proud. You understand? Ma shake you. Easy, you no see applause for them. I be dey try, I be dey throw am, but the thing no gree show. Because na tallest, na that's why. Na person pale o. I don get five pikin o. Just I hold you like, come on, come on, no cry. Yeah, tallest and shark. But seriously, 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 for that, how that movie make una feel? Una wey dem come finally come take act this whole thing. As Stanley just reason and say, mo come do this whole level. How una, as little men wey una be, you understand? How una feel about the whole parole? Omo, me, I dey happy, number one. Okay. Because you know say no be everybody go get this kind of idea. Yes. To use dwarf. Yes. In good and reasonable way. You understand? Some people wan use dwarf in all those rubbish, rubbish wey be all those iwin, all those rubbish inside desert, something. When dem dey stay with babalawo, carry calabash. No, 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 no. Make I draw shock for your face, make e dey do like witch. No, all those things no make sense. You understand? Yes. You see person wey wan use us as this kind thing now. E show say when this thing come out now, people no go get that kind of mentality. They no go get that kind of thinking. Yes. Say they wan use us as that kind thing again. They go get the another way wey they go fit use us again. We get many things wey we fit do. Exactly. No be only desert, all this thing we fit do. Operation Desert Storm. We fit do papa, we fit do anything. Yes. You know say for all those things, some people wey dey act. Yeah. E no be like this film wey we act now. Because where dem dey put us, go be like say some people sef wey dey see us sef, dem go dey fear. Whether we be devil or something like that. They no fit give us a better role wey we go play. Yes, yes. Understand me? Yes, yes. That's why I see this stupid movie. Like this my director here. Na one of the best. One of the best. I swear. No, wey be say people go know say these people. Yeah. They can do undurable. Ah, yeah. Understand? Yeah. I do stupid. They are stupid. Even though they are stupid. We are all stupid. Everybody is stupid. No, see, all of them. Everybody is stupid. All of them don dey alright. We stupid. Including the dog wey dey there is stupid. Everybody, everybody is stupid. Even you wey stand here, now you don stupid. Even the way they watch the thing, the thing dey gel for me. The DJ is also stupid. Yes, everybody is stupid. Okay, okay, but you na tallest. Tallest, shark. Tallest, yes. Wetin be tallest role for the whole movie? And the tallest one na like, you know, showcase your, as in, showcase your height, as in, do wetin all these tall people no fit do. Okay, okay. You understand? Because I see you where you hold Igbo for that bros. Igbo, yes. You know say we be the servant now. Okay. This guy, wetin be our oga name? Ganja. Na our oga. Okay. Anything wey he tell us make we do, yes, we go do. Even if he say make we put am inside fire, that go shook am. We must put am because we dey fear am well well. Okay. Na one blow seven die. One blow seven. I swear. I tell you to go back. Seven. So we dey do things wey be say no be everything about tall people, no be everything about people wey get body fit do. Yes, you understand? See, like those people wey we dey challenge, dem tall pass us, but we no fear. You understand? Actually, e get one scene where they dey fight for club. They carry Obus up. Yeah. Serious? Yeah, yeah. All of them, they lift am. Wetin be her name? Like, Lizzie? Lizzie, Lizzie. She raise Obus up. Serious? That guy is almost as tall as her. Even raise the guy up. Even the time wey, you know say the time wey we dey for that club, they wan come show us say the tall. We know say we sef we get our own internal power. So me wey be say na shark. You know say na shark. Shark it, baba. You know, that part no dey the teaser, but the fact, you know, the truth is say for that scene, dem fight better. I say make dem fight. Make una pull these guys down. So the guys dey resist, make dem no fall there. Dem dey struggle, make dem fall the guys. So na real, the guys touch ground. Dem touch ground, man. No, but seriously, I like the feel of the whole thing. Even coming from una sef wey act for the whole level like this, because you don marry now, abi? I don marry. You are a married man. I'm married man now. Oh, you, I know say you na one of the hottest guys now. Searching. You see the search. But seriously, e go to tell me one thing, say, man, look, for now, like dem talk just now, e don reach time wey una no go dey give all those kind of mumu mumu role again. Exactly. Dem fit play different role. President, papa of children, different different ones. You understand? No be all those come and carry calabash somewhere, paint chalk for face, dey do like evil spirit. No. Disappear. You understand? Disappear. Disappear. Come, go. I know say e dey easy for una to disappear because you small. Your pin no say I get where the guy enter just now. No, no, no. You know say, you know say No dey give them this kind thing again. You know say we like am well well. So we can disappear. Okay, okay. Oga Stanley, quickly now, quickly now. Wetin, this movie don come out? E never come out. E never come out yet. Now, like, October. By October. Yeah. So they'll do like formal launching for the whole thing. Ah, the premiere album. You need to see all these guys out there now. Ah, no, no, no. I trust them now. We'll find girls wey dey like 7 feet now. They go accompany them for red carpet. Exactly. I go like that one. I will keep my promise. But by October now, they see the. Yeah, yeah. Yeah, okay. Right now, they do ADR now. Okay, okay. We don shoot finish since. Just the way I dey do movies, say I no dey say just shoot rush come out, you know. Yeah. I dey like shoot, then I go just dey watch am, dey watch am. Dey scout, dey know when to. So the thing be say all the criticism wey people suppose give. Yes. I fit watch am, watch am. If e require say make I reshoot anything, I go reshoot am. Okay. You understand? But the idea is that when the final movie come out, make e no get any stupid loophole wey for fit cover, wey we no cover, because we say make we bring am out. Maybe say na do na homework. No be by, no be first reach police station dey win case now. At all, at all, at all, at all. No, no be to forget. You understand? Na the levels be that. I like the way you dey reason o, for this whole level. I say, you no be say I just wan come and rush and blow. Exactly. No, no. I say dey take time, say, man, make we dey look the whole thing. Na wise person fit dey do. And na somebody wey be say if you dey set, eh? This thing, I no wan talk am before I go talk am. Talk am, talk am. Eh? If you dey set, yes. If you say make you do like this, you no fit do am, my brother. Ah. Una go finish that day on top that. You go focus that thing o. Una go finish that. You must do am. You must get all this thing wey we dey do. We face a lot of stress, a lot of things, but we must do am. You know say that time wey that, wetin be name? F boy, abi who? Oh, na your body, F boy. My body na. Oh, sorry. Upon say this guy You see that fat guy? That fat guy. He land on top this guy. I want that idea. He land on top you. Ah. In fact, my body. The warehouse wey we dey shoot, the oyibo man say, "Easy, fat boy, don't break my company, don't spoil my factory." You know? That fat boy come fall on top you. He fall on top am. Blood of God. But you know the funny thing say, we say make he land on top. But this guy no gree. When he go reach time wey he go die, he go die home video there. Say, "No, no, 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 no. You go die well o." He go say, "I wan die here." I say, "Yes, die." Oya, two, one, action. He say, "No, that die too quick. Oya, die well." Omo, the guy dey there, he dey die for like almost 40 minutes. So he go die, resurrect again, die again, resurrect. Yeah, die again. You know. Okay, okay, but aside stupid movie now, wetin else dey see dey come from E get my, I shot, e get this horror movie wey I shoot. Okay. 2013. Okay. You know, I just dey hold am, you know, because cinema people tell you say, "Oh, horror no dey sell for cinema, people no want horror." But I don reason am say, man, you no fit tell me wetin you sell till the thing enter cinema now. Exactly. So wetin I just do, I just bone. I hold am the whole of 2014. But this year, I just begin put am out for festivals and awards. So far, I don win like two awards for US. Wow. You know, and it's got nominated for the AMA for best use of visual effects and all that. So when make all those accolades follow, you understand? Make people actually see say na something wey people appreciate. So maybe that one go help am for cinema. You know, because they get their own reason, and then they do the business. They say people no dey come watch. Exactly. And they never really market horror movie before. Okay. So for me, I think if I don shoot film wey I put all body take do, man, e get to be that film. No, with the ones that we don see so far, sef, man, forget. Yeah. Forget. That time, una go appreciate horror movie for cinema. Another right choice. Yeah, and the name na Kpians, you know. So for all my Edo people, Title of the movie na Pians. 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 As in, This guy na Edo now. This guy na witch too now. This guy. Heavy witchcraft. Heavy Pians. That's why they worry me for your own. Na for witch for go. I know where this guy come from for Edo State. They fly for afternoon. Na, no. Are you serious? No, for, no, So na ghost we dey work with. I serious o. If una make am vex, I begin dey fly. Boss, easy abeg. Beat. Ah, forget. E dey hold you for work now. Are you serious? Forget. Na, all right, you get to dey pull and play. Get why I go just yab am small, come play with am. And you come mellow. Some of your beers fit just mix. If you just wake up now, no see hair here again. Just talk am to something. Choose that, you choose to free. You dey talk of hair. You fit just finish this show now, one waka, you fall for ground, your leg don miss. All right, all right, guys. Thank you very much. Una join us on top the show today. Oga Stanley, quickly, how do they jam you on top social media? They wan reach you, and people that really watch now, they say that most people now don feel you say, "Man, this guy dey work well." I dey Twitter. Okay. My Twitter handle na @StanleeDirector. Okay. Stanlee, STANLEE. Then my website, I think everything about me dey my website. Okay. Even as I come here, so by this evening, I go now update my website. So I come on the station. So I think the best place to just catch up with me on my website, Website, okay, which is? www.stanleyohikware.com. Stanley Ohikware. My name and my surname.com. So now don hear am. Just reach for there. You get all the information to every wey concern Oga Stanley and the works dem wey dey do so far. All right. Tallest. Yes. And of course, Shark. Shark. Yes, you get wetin you no wan talk, but we go talk. We too dey for social media. No, I go talk now. We too dey for social media. I go ask you now. Make e no be like say we dey like this, we no get anything. We get many things. We get. My Twitter handle na Bashiru 001. You know, number one. Na only me. Nobody dey bear that name. The only tallest. Yes, the only tallest. The Instagram na Balogun Bashiru. Hey. Make una follow if you wan change this country o. Follow. Oh, yeah. Follow. Your hair. No, if you see am, if you don't see me, be that. Yes, you don see am. Na me dey manage the website. All right, thank you guys so that join us on top the show today. And of course, Oga Stanley, God go dey carry you dey go up, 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 up. With this one we don do for them, even more especially for them. Yes, don give them some kind value at least to feel say they get much more to offer than just say some kind roles and some kind things. We say thank you to you, and of course, may God continue to dey bless all your works. Amen. Go like that. I mean, for ourselves, wey dey here, so better things, Amen. Better things, better things. Money, easy. You know how we take finish this thing now. Money, house, wife, children. Yes. You don born now. Money. You know, you still wan born, John? I still need more now. You said money, housewife. No be na housewife you want. No, money, house, wife. No, he said housewife. Command, command, command. You gonna portray the thing now. Comma, so you put comma, house, comma, wife, comma. House dash wife, housewife. So easy. Yeah. Wetin you go do now? Oh, yeah. Based on tallest and the shark wey dem be, Okay. They all come forward. Now that's what they end this whole thing. Na so, and I too believe shark finish. So easy. Launch am. Ladies and gentlemen, on top the whole level like this, now I go say good night to all of una. Jam us on top Twitter @WLateNightShow. Reach for the, give us your gist and your comments onto even the interview for today, okay? We say good night to all of una and we'll see una tomorrow. God bless you. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.